Halmahavat Selam kanalında Xeybula yanlıqları. Onlar minən hizmin Dilə Fazılova tanıştıram. Bugünkü temalar haqqında qıtqasa. Ауылдар өсеше үсін йыйылыштар. Йылаһын белгән кеше имен кеше. Таланттар йондоҙлоғо аҫтында тыуған Илһөйәр Сынбулатова. Аҡъяртау колледжында кулинарҙар байгеһе. 2014 йылдан республикала урындағы башланғыстарға булышлыҡ итеү программаһы уңышлы тормошҡа ашырыла. Ул урындағы кимәлдә киткен социаль проблемаларды тиҙ арала асыҡларға һәм хәл итергә мөмкинлек бирә. Йыл һайын был программала ҡатнашырға теләгән ауыл биләмәләре арта ғына бара. Хәҙерге ваҡытта программа сиктәрендә халыҡ менән осрашыуҙар үткәрелә. Был турала киләһе яҙмала ҡарағыҙ. Аҡ-Юл ауыл биләмәһе программала 2015 йылдан бирле ҡатнашып, ярайһы ғына эштәр башҡарған. Ғәлиәхмәт ауылында спорт майҙансығы ремонтланған, ауыл эргәһендә яңы быуа төҙөлгән, яңын һүндереү техникаһы өсөн йылытылған ангар ҡоролған, Аҡнадыр ауылында элекке мәктәп бинаһы мәҙәни-социаль үҙәк итеп ремонтланған. 2021 йылғы программа буйынса Аҡ-Юл ауылында ҙур булмаған модулле йәмәғәт үҙәге ултыртылған. Быйыл 2022 йылғы программа буйынса Ғәлиәхмәт ауылында йәйге саралары өсөн сәхнә ҡоролған. Был проекттың хаҡы 200 мең, 15% ауыл халҡы йыйҙы инде, спонсорлар ярҙам итте, урындағы хакимиәттең һәм шул 160 меңен республиканан беҙ субсидия итеп алдыҡ инде. Был проектты хуплаған, үҙенең һәр көсөн индергән бөтәһенә лә ауылдаштарға, яҡташтарға рәхмәт белдерәбеҙ. Киләһе йылға, 2023 йылға беҙ Ғәлиәхмәт ауылында мына ошо сәхнә тирәләй, мына үткән йылда янғында әрәм булған клуб территорияһын тағын төҙөкләндереп, мында ошо парк итеп үҙгәртеп, спорт майҙансығын, йәйге мероприятиелар өсөн ошонда йәйге клуб һамаҡ шул уҡ волейбол уйнай торған, футбол уйнай торған майҙансығы эшләп, балалар майҙансығын матур итеп йүнәтеп, шундай проектты тәҡдим итәбеҙ инде. Әтингән ауылы биләмәһе лә программа башланғандан бирле ҡатнаша һәм күп кенә социаль проблемаларҙы хәл итеүгә өлгәшкән. Йәнтеш ауылында янғын һүндереү мискәһе, уны һаҡлау өсөн депо төҙөлгән. Әтингән ауылындағы рус һәм башҡорт зыяраттары кертеләнгән һәм башҡа мөһим мәсьәләләр хәл ителгән. Яңыраҡ 2023 йылға проект һайлау өсөн Әтингән ауылында йыйылыш үтте. Бар халыҡ ауыл биләмәһенә трактор алыу өсөн тауыш бирҙе. Ауыл халқының әудім қатнашуын тілерінім. Ярдам, ярдам керек ауыл халқынан да, ауылдағы фермерлерден, ипі, магазиндар хужаларынан спонсор ярдам керек болсақ, әудім қатнашырдар деп ойлайбыз. Жители села Антинган, они же тоже поддержали приобретение трактора. Это тоже хорошее помощь для сельского поселения будет. В прошлом году два трактора приобрели Ивановский сельсовет, Тановский сельсовет. Сегодня тоже население радует своей победе. Почувствовали вкус этой программы. Если говорить в целом, ППМИ у нас реализуется с 2014 года. Более 50 миллионов по этой программе зашло в район. На 50 миллионов с 2014 года сделано много-много интересных дел. Районыбыҙ урындағы башланғыстарға булышлыҡ итеү программаһында әүҙем ҡатнаша. Үткән йыл тәҡдим ителгән һәр проект еңеп сығып, тамамланыу өҫтөндә. Икенсе йылға ла ауыл биләмәләре программала актив ҡатнашыр тип көтөлә. Нурия Байгужина, Илнур Крымгужин, Гүлнәсурина, яңылыҡтар хеҙмәте. Хәҙерге ваҡытта яңыса заманса йәшәргә тырышабыҙ. Шул арҡала күп йылаларҙы үтәмәйбеҙ, онотоп барабыҙ. Первомайский ауылында күптән эшләп килгән Ағинәйҙәр ойошмаһы йолаларҙы һаҡлау йәһәтенән күп саралар үткәрә. Яңыраҡ улар килен төшөрөү йолаһын күрһәттеләр. Был турала беҙҙең ижади төркөм яҙмаһында. Кейәүгә сығыу, килен булыу ҡыҙ кешенең ғүмерендә иң матур осор. Ғәлиә Ниғәмәтова был көндө бик яҡшы хәтерләй. Ул Первомайский ауылына 30 йыл элек килен булып төшкән. 20 йылдан ашыу ике ҡайна менән ғүмер итеп, хәҙер үҙе лә килененә бик шәп бейем. Ике бала үҫтерәбеҙ, Аллаға шөкөр. Ике балабыҙҙы үҫтереп, ошо ағинәйләр менән матур итеп, йола буйынса киленемде төшөрҙөм. Шунан ҡыҙыбыҙҙы оҙаттыҡ, хатта уларға ҙур рәхмәтлемен. Заман килене ул ниндәй булырға тейеш?
замана келине бөтө яктан да унган болорга тийиштүү болем. Мына мен өзүмдүн келиним бар, мен шухатлы мага рахматлы, мен ага карайм да, хатта торошам кайсы бири ысынлап да, бөтө яктан да унган Аллага шүкүр. Эмне деп айтайм инде? Ул мына ашууга ала оста, тили эле матур, мына келинимдин баланы эле матур деп карай, улума алым бек ихтибарлы, бизди эле хурмат ите. Мына шулайдыр деп ойлойм. Первомайский ауылында агынайлар ойшмаха 2015 жылда барлыкка келе. Бында көбүнчө ауылга келин болуп түшкөн, мектепте эшлеп чыккан, катын-кыздар советине инген гүзөл заттар жүрөй. Улар районунда эң актив эшлеп келген бирлешмелерден ханала. Сараларда катнашуу үчүн улар хатта өз кулдары менен милли кийимдер тигип алган. Агынайлардын кийимдерин теккен вакытта мен өзүм бир такмак ярлаган инем. 40 işlerin üzerinde kaldırıp ağın eyder. 40 işlerin üzerinde kaldırıp ağın eyder. Mayıs giden kılıbında külde kaşmau tegeler. Mayıs giden kılıbında külde kaşmau tegeler. Ауылдагына саралар өткөрмөйбүз. Занал ярыштарында да катнашканыбыз бар, урундар алабыз. Занальный сараларда катнашып урун алгандан соң биз район көлөмүнө эле өткөнүбүз бар. Унда да İkincisi, üçüncüsü urundardan düşkenimiz yok. U ayak, u ayak, u ayaktan düşkilen, ayaktan yengeğe bulun, taştay, kumday batkilen. Bismillahirrahmanirrahim, türlü ayakımdan gülen, kayna yakına. Her bir kişinin ғұмырында өз тойы бола, исем қошау, ғайлы түзеу һәм һуңғы юлға ұзату. Ауыл ағынайдары барлық йолаларды теуәл өтеп, халыққа еткеру бойынса әуізім іш алып баралар. Күптән түгел шундай йолалардың бірігін келін түшіруді ауыл халқы менен бірге сәхнәләштерділәр. Ағынайдар бүгін көрһәткән йоланы біз ауылдағыла қолланабыз. Һәр бір түшкән келінге оның келин болуп түшкөн күнү истеликлүү болгон, мәңгилик хатиринде калгын деп матур итеп ойштурабыз, каршы алабыз. Шулай ук биздин бул саралар келген кудаларга да окшой, уларга рахмат айтып кайталар. Мына шулай деп көрүлүп, шаулап яшайбыз. Бул сара һиңе окшанымы? Эйе, бик окшаны. Еңге исен бөлөкләр алдык. Матур-матур прическалар эшләнеләр. Первомайский ауыл килендәренин кулынан килмәгән эше юктыр. Улардың кул эшләреннән төзелгән күргәзмә сарага ям матурлык өстәне. Рәйсә Ниғмәтованың ырғақ менән бәйләгән түшелдеректәре үҙенсәлеге менән айырылып тора. Хәзерге заман талаптары буенса без гелгенә тиге ауыр түшелдерекләр нидер кейеп йөрә алмыйбыз да инде. Аяктарга йөрөйбез, кунактарга йөрөйбез, сөтке үҙебездәге башкорт рухын күрһәтергә тырышабыз икенде шуғала. Мен мына 3 жыл тамаһы элек ошондай нидерге күсүп киттим инде. Улар еңел, любой жерге тагып алып китүүгө еңел, елкеге ауырлык бирмей. И мына бейлейм инде мына ошо айтып, бейлейм, бирейм, матурлайм. Бүтө болгон туугандарыма бөлөк этип өттүм, күплеп хаттым. Хаман да шуну менен болушабыз инде шул. Йолаларды тергезеу, келеһе буынга өйрөтүү, тапшыруу ул биздин изге бурусубуз. Ошондой саралардын үткөрүлүүү халкыбыздын милли үзаңын аңлап, хаклап калырга тырышуу милләтебиздин келесеги хайырлы буласагына ишара. Нурия Байгужина, Винер Тулубаев, Гүлнәр Сурина, Яңылыктар хезмәте, Первомайский ауылы. Ивановка ауылында яшәүсе Рауза Ураҡова үҙенең 86 йәшен ҡыуһа ла, ҡош-ҡорт тота, баҡса үҫтерә, күҙен яуын алырҙай эштәр бәйләй. Балаларының, егет-ейәнсәрҙәренең уңыштарына ҡыуанып, бәхетле ҡартлыҡ кисерә. Ундай оло быуын кешеләрен йәштәргә өлгө итеп ҡуйырлыҡ. Эш һөйәр инәй тураһында беҙҙең яҙмала. Мөләйем йөҙлө күҙҙәренең шатлыҡ нурҙары бөркөп торған, үҙ йәшенән йәшерәк күренгән Рауза инәйҙе ауыр һуғыш йылдары балаһы тип уйламаҫһың да. Ләкин ул да ошо ваҡыттың шаһиты. 30-нсы йылдарҙағы репрессиялы шауҡымы уның ғаиләһенә лә ҡағыла. Атаһы 10 йылға хөкөм ителә. Бәләкәй саҡтында нужна күрҙек инде Онтораҡ ауылында 36-нсы йыл март айында тыуғанмын. Әсәйем ауылдың ыстарыстаһы булып эшләгән. Хәҙер бригад дип әйтәләр инде. Мәймүне инде уның заместителе булды. Без инде бәләкәй генә булып өйдә ҡалдыҡ. Ултыра торғайныҡ, бер һыйыр тоттоҡ. Ул һыйырын һөтөн Раусалаға бүлеп бирә торғайны әсәйем. Ҡатыҡ эшләй ҙә
Esmegez yalap mına ultırgı tip buyurup sığıp gidet durgayna. Bir hayadın hütün buğan ırausularga tigizdi. Ol vaqtta er yenleri bulmana. Atayım tozu öyde bulmana. İki ağayımınan yeşenik. Üsübet ultırıp kalıp. Ол yıllarda bilim alırga tilegen balalarga mektepke yürür üsün bir kup kıyınlık tarasha ötürge tura kelgen. Bir nese sakırım aslıqta yatkan kürşi ауылдарга ninde gine hava turuşu bulmağın, ya öylep barıga, qaytırga kerek bulgan. Rauza İneydi bul ауырлықтар сыныктырган артабанғы тұрмышында лаул işlerge yeşirge tırışkan. 30 yıl boyu hayır aldım. Bir yedeli işlemen 30 yıl boyu hayır alıp, kayhır ikurunda işlem, bedin zamanda İgen niştenek dayarkı olup niştenek. Biz sen saptık, sinar saptık. Ol işlemegen iş kalman indi. İşley varıp, işley varıp. Biz sege sığarga sakırgayınlar ilayım. Ule bedikken tigenim. 15 gün üstünde şal beylenim. O yallan, o şal indi tolup şükülü buldu. Meyiz tartında lampını yağam da beyleyim, ilay oturam, beyle oturam. Ulmenim, hedirmine işlegen hayatlı yaşa oturam. Allah'a şükür. Hükümet benziyen berip tura. Hamında beylenmenin bulam, gün ötmey, kitap okuyum, gazet okuyum. Eligere qatın kıt yazmışın, gayle qoru meselahen kubirek ata esiler hal etken. Rauza Muhammedgali kızın da şunda ülüş urab ötmegen. Onu yeşley balalı yerge kiyavga bir haler de, durmuş ipteşi Selimiyen ağay minen matur gümür yolu öteler. Hedir ikinsige iki balalı yerge dengel buldum tağına. Şunan, min barmayın deyin, min kolupta kina qarayın. Bayağı Kerim apay, kafe ingeys, zey kaynatışır. Dün ortağında pata okutu oturalar. Yok, ben barmayım, barmayım. Bayağı iki balan bekhet buman indi, yer yağınan. Yegit de hüyüp bumanı, yerlerge dengel bulup, yeşenim. 57 yıl yeşenik, Allah'a şükür indi. Hizmetke hüyü, onun mühimliğin anlau, ol Rauza İney hımak olu boğun kişilerine xas bir hızat. Bu hüyü, onların kundarına şul tiklim hıngan, hem eliyle ülken kişi bulhalar da, tik ultırmaydar, yeşlerge ülgü bulurluk gümür iteler. Nuriye Baygujna, Dile Fazılova, Viner Tulubayev, Gülnasurina, Yanılıqtar Hizmeti, İvanovka oğlu. Avna başında Hüseyin Ahmetov isimindeki Başkır Davlat Filarmoniyasında Talantlar Yondulluğu tip isimlengen Havluk Mümkünlükleri siklengen Balalar hem Üsmerdar İjadının 11. Asık konkursunun gala konserti ütti. Yaktaşıvız İlhiyar Sımbulatova Nefis Oku nominasiyasında uz yaşdaşları arasında 1. Urın yaulap qaytdı. Nime hıngıl? Bəxit. Qısqa bir huz ğumır buye düşmeydilinden. Ğumır buye şuğa ынтылаһым. Ғүмер буйы йәнең тәнеңдән теләгәнең ошо. Бәхет кошо. Алғайдай үтнә сакрып, ақ канатлы сихри кош булып. Ул күренмәйдер күзгә ахры. İlhiyar Bәләкәстән шиғыр һөйләргә ярата. 5 яшынан сәхнәләрдә сығыш яһай башлай. Шул вакыттан алып район, заналь, республика конкурстарында катнашып, призлы урындар яулай. Таланттар яндырлыгы бәйгеһендә бер нисә ел дәвамында катнаша. Бу фестиваль бүтә Башкортстандан үзенчәлекле балаларның хәләтләрен асырга һәм үстерергә мөмкинлек бирә. Күп еллар Сангизова Гүлкәй Талгатовна, наставник минең, бу конкурста тагын минең наставник булды, филармонияның артисты Юлдашева Эльмира Маратовна. Ул билдәле генә актриса. Миңа оқшаны оның мәне эшләү ул сын профессионал. Ул миңа ул мине күп нимәләргә өйрәтте. Хәзерге вакытта Илһияр 1-нче Ханлаҡяр урта мәктәбенең 11-нче классында белем ала. Уны быйыл бердәм дәүләт имтиханын тапшыру буенча зур һынаулар көтә. Киләсәктә үз тормышын филология менән бәйләргә теләгән кыз инглиз теле һәм иҗтимагый гыйлем предметлары буенча имтихан тапшырасак. Илһияр тырышлыгы да кай. Уҡыуҙа ла төрлө конкурсларға ҡатнаша. Бик ихтирамлы, акыллы кыз. Хәзер ул 11-нче класста укый, ЕГЭгә әзерләнәләр, инглиз телен һайлап, һәм общество һайланы. Оныштар теләйбез Илһиәргә. Бер урында тик ултырырга яратмаган Илһиәр, мәктәптә белем алудан һәм сәхнәләрдә сыгыш яһаудан тыш, ата-әсә һәнәлә ярдәм итергә өлгерә. Ялдарын туып үскән Әбүбәкер авылына кайтып, гаиләһенең магазинында булган эштәрҙе башкара.
Гайләле 5-нче кинья бала буларак ата-әсәһен атына күмелеп, апа-ягайдары игътибарын тоеп, үзал саклыгы һәм тормышка булган позитив карашы менән тирә-юндагыларды үзенә арбап яшәй ул. Диләфә Фазылова, Илнур Кырымгожин, Гөлнас Сурина, яңалыклар хезмәте. Акъяр тау колледжында укыусы мөмкинлекләре сикләнгән студентлар өчен 3-нче ел рәттән кулинар бәйге оештырыла. Быел да бындай сарала 2 командага бүленгән егетләр һәм кызлар ашхау әзерләү осталыгында үзләрен һынап караны. Бәйгенең тәүге һынавы булып күптәр яратып ашаган шаурма әзерләү тора ине. Бул популяр якын көнсугышта барлыкка килгән ризыкты әзерләү авыр түгел, дип һана Зинфира Кулатова. Үйдә кәрәкле ингредиенттар булһа, 10 минут эчендә лә әзерләп була. Лаваш, да, майонез, там мясо, там сыр, там капуста капустинская, потом помидор, и огурцы, и корейский морковь, и май, соус. Зинфираның бұл ғынауды бірінселерден болып өтуі ұсырақлы хәл түгіл, сөнкі ол бұл үлкәлі тәжірибе туплап үлгірген бірінсінен Sky Royal ризық үлті үніктәхінді әшіләп ерей, екінсінен стерлі тамақта өткен Ашнақсылар Республика конкурсында 2 ел рәттен қатнаша. Кулинар бәйге барышында жүри ағзалары студенттардың өзінсәлікілі ажур құймақтар бішіру ұсталығын һәм түрлі аштар әдірләу бойынса білімдерін тікшірді. Гурмандар командаға конкурсың егімсіхі өттіп табылды. Бар қатнашушылар грамоталар мен бөлекленді. Тормышта өздерінің юлын тапқанысын, өздеріне ашаныз болғанысын, бұл конкурстарға сақырдық. Әр біріне айырым заданиялар бөлерге тырыштым енді, әр бірі өзі ішіліп қарағанысын. Шынна еткім келе таған бүдің сығарыш оқылсылары артабанда ішкі орнашып, олар ішіліп үрейдер. Қуат Вазинфера Скайрайлда ішілей, Кайпов Илнар Қамыр Батырда ролы эшләй, һәм бер егетеве Ырымбур өлкәһендәге ул Мәскәүдәге военный часта повар ярдәмсеһе булып эшләй. Ошо нимә буенса киткәне безгә бик кыланышлы. Ошоның менән бүгенге сығарылыш тамам. Хәерле ял көндәре теләп, мин һезнең менән хушлашам. Һау булыгыз. Ақмар Назарғыл ауылында күн көрусі дәулет келдендарды ысын мәғанәлі ауылдың құты деп әйтергә була. Сөнки олар ауылдың иң олы, үлгілі, мәртәбәлі ғайләһе. Бала сақтары һуғыш жылдарына тура килгән Ғәли Әхмәт Хажи Әхмәт улы һәм Ләйлә Солтан Мұрат ҡыҙы ауыр эш менән сынығып үткән кешеләр. Әйҙә он тартаһың, ашлығың булһа булмаһа тартылмайың әле. Ну, әсәм бөгөн әрҙенәк эшләне, әсәм шәп булды. Иген әйбәт ала торғайным. Арыш яҙа торғайнылар. 10 kilo arış yada, 5 kilo buydayın yada turganlar. Buydayın uzunluğu aşağıya da arışan kişiye veremez. Aşaman atamdan aksa gelip durdu, ulges, oşta. 5 kilo ayağın, onu alıp durdu, kapak. Bulay ne asıgıp yürümenik, no. Ayak mayağına şu iş üttüğünde edirek. Aksağını da alıp durduk. Ulağa tartık giyim de umanı bir tatlı balı alıp giyir gelin. Karsan bilen ustum min. Azrak yürüldüle indi. Beli kayar bahirap. Sonun karsan işe kalıp verdi. Şu işe bilen azrak yürüldüm. Evişke ile varıp minele at verdiler. Ona sürüp diken ağol buldum. Ona onda yakınına Urus ağolu. Şunda Allah sağa verinim. Postajım buluşlanım. Bayağı böyle kaybolgas. Sonra eşekte atı verdik. At verdiler bitindi kalhoz. Sonra da verildi indi. Sonra bu hayır da götürdü. Harık da götürdü. Gül yine traktörde alışla bir yapmaya bitti. Ғәли Әхмәт олатай менән Ләйлә инәй бар ғүмерҙәрен ауыл хужалығы менән бәйләгән. Хаҡмар колхозында эшләп, хаҡлы ялға сыҡҡандар. Ниндәй генә эштәрҙә эшләргә тура килмәһен, барыһын да намыҫ менән башҡарып, ауылдаштары араһында ихтирам ҡаҙаналар. Ошо ауылда тыуҙым, тракторҙы эшләнем, һәр төрлөһөндә. Үсенешнәйҙә ла,
колесные ла. Куп шлели менде булай. Булай эште айрып айтып туруп булмай инде эшләле менде мин бала белекейдән яшдан. Укымас бурындан башлап. Утавгала йөрүнүп йөрүнүм. Урнакта бешәндә кубе эеп бубалып бер сифчектә булып йөрүнүм. Трактордан утырып, кепне телдәлә йөрүнүм, комбайнын имәһенә басып эшләне. Башмагында күттек, бер ике кыз булып күттек башмакларында. 54-нче елдан алып айырга булдым инде. Бергә 64 ел тормыш көтү дәверендә 7 балага гомер бүләк итәләр. Уларга лаеклы тәрбия, белем биреп, олы юлга сыгаралар. Хәзер инде күп ханлы йөгән янсәрләре, бүлә-бүләсәрләре уңыштарына куанып яшәйләр. Кызлары Филүзә картайган көндәрендә уларга күз колак, тирәк таяныз булып тора. Улар безне карап үстерделәр. Бер вакытта да мохтаҗ күрмәнек. Тамакларыбыз тук булды. Ул кейемде без сумаланып тултырып китә торганык әбешкә укырга. Бишәүбез бер вакытта укый торганык бер вакытларында. Биш баланы ибәреп укыттылар әбешкә. Бирделәр инде, белемендә бирделәр, эшләнеләр дә. Үзебездә тырыш булган бандыр инде бер дә мохтазлык күрмәнек, рәхәт яшәнек. Мин аларга гел шулай дип әйтәм. Безнең баласак, иң матур сак, иң бәхетле сак булган. Тәмен әсәгә зур рәхмәтлемен инде. Исән һау булганнар. Шайтып калай булса да яшәп кенә торганнар инде дип торабыз инде. Һау булганнар. Ләлә Солтанмурат кызы кул эшләренә әвәз кеше. Шәл бәйләү булганмы, корама корумы, барыһы аның йылы кулларына килешеп, күзен яуын алып тора. 40 елдан ашыу һатып алынган тегин машинкаһы әле булһа ла уга хезмәт итә. Сагыл төсле түшәктәр, ултыргыс юрғандары, оста кулдарда һә тигән сәйдер була. Уйландыма, әле нишләп шуны осына тотам, үземә шул тикле рәхәт була. Тотмаһам, әле нишләп авырған һымак булып китәм дә, инеп утырып алам да, утырам шунда ярып эшләп. Болай кыен түгел, эшләйм, өйрәнгәнмен. Күзем дә күрмәй дип әйтмәем, Аллаһ шөкер, күзем дә насар булһа ла күрә. Күрмәһешле айда бар. Мин берәү дә белмәле өйрәтмәне, үзем өйрәндем яйлап. Бана белән дә үзем өйрәндем, шалды ла үзем яйлап өйрәндем. Шалды кәрәген биреп бәйләп атылды инде. Бәйләнә әскерләрдә лә бәйләп ала торган, хәзер бәйләнә әскер бәйләгән юк. Балалар үзләренә үзләре, уларга лә бәйләгәләп бергеләй торган, шул бер ике елдан бире генә бәйләнә әскер бәйләгән юк. Бына шундай мәртәбәле һәм уңган гаилә яшәй Хакмар Назаргыл авылында. Йорт хужаһы үҙ яйына хужалыҡ эштәрен алып барһа, хужабикә ҡыҙы менән йорт эштәрен башҡара. Татыу гаилә йөктө тигеҙ тартҡанға күрә тормоштары ла етеш, донъялары ла күркәм. Бер килгәндә тип Бүре авылының тағы ла бер йортына юл тоттук. Ул да булһа үләндәр йыусы Рәшидә Сәйфуллина өйе булып сыҡты. Элек-электән ата-бабаларыбыҙ төрлө шифалы үләндәр менән дауаланған. Уларҙы йыйып киптергән, ҡайнатып эскән. Рәшидә апайҙы бала саҡтан был эштең нескәлектәренә өләсәһе өйрәткән. Үлән йыйыу буйынса мин өләсәйем мәтрүшкәне, ҡайын япрағын, шунан кейәү үләне тиҙәр. Чабристы бергә кушып, кабыктырып алып, сәй эшләй торгайны. Күп итеп йәйгәһен мине баласактан ыертып алып өреп үстерде шулай. Мине өләсәйем тәрбияләне, шуның кулында кап куйган һөнәрләрҙе, уның кулында күреп үстем инде үлән яйыулар, яйыу эштәрен барыһын да өләсәйемдән алдым. Өләсәйем мине яш ярымлык булган сактан алып, мәктәпкә укырга барғансы. Тәрбиәләгән һәм әсәйем менән атайыма үҙҙәренең килене балалары күбәйә башлағас, әсәйем менән атайыма кире тапшырҙылар үҙем ауылына мәктәпкә уҡырға. Дары үләндәре элек-электән киң ҡулланылған, әммә ҡайһыһының ниндәй сирҙән килешкәнен, ҡасан йыйһаң файҙаһы ҙур булыуын һәр кем белеп еткермәй. Үләндәр менән эш иткәндә лә самаһын белһәң дарыу, белмәһәң ағыу тигәнде оноторға ярамай. Мәҫәлән, Кайһыларын сәскә атмаҫ борон йыйырға кәрәк. Кайһыларын сәскә атҡан ваҡытында, чистотында сәскә атҡан ваҡытында йыйырға кәрәк. Ул ваҡытта иң көслө һут йыйыла нимәһенә, һабағына сәскә атҡан ваҡытында, мәҫәлән. Чистотылдың дауаһын барыһы ла белә бит инде. Ул сөйәлләргә
Çistotildan mayda işleyder, mayga kaynatıp, seylengen yarağala kelişe, kelişmegen yeri yok indi. Hatta balgalıklap essen de kelişe. Erimde hazır internette barıhla maktap ya da, onun da faydası bir zor. Parazitlerde kıvalay, hem istegi isek boyundağı, aşkadan boyundağı yaralarda bütöştürü heletini iyi erim. Күптәребез үләндәрнең дәвалау күсе турында авыру сактагына әйткә төшерә. Бигрәк тә кышын һылык тиюдән төрле ысулларын кулланып исә башлайбыз. Асынында иһә, уларның төрлеһен йәйгеһен 10 көнлек курс менән эсһәң, файдалырак була дип ханай Рәшидә Рамазан кызым. Башындагы яңа үсеп килгән үсентекнең башларын өдеп, ана шүккә сескәһен, карагат япрагын, мелиссаны кушып, шәй итеп, берәр курс 10 көнләп эсһәң, терләтеп организмдан артык матдәләр дип әйтәйек, эшлактар дип әйтәйек. Организм яңаруга бик һәйбәт һөҗүм тәбире инде. Хәзерге заманда берәй һорау килеп сыкса, интернеттан җавап эзләргә өйрәнгән бит. Рәшидә апай күбрәк олылардан отып калган белемнәренә, китапта басылган мәгълүматка таянып яшәй. Андыз барда ат үлмәт, ирәвән барда ир үлмәт дигән мәкале бар башкорттан. Андыз үпкә авырударынан дәвалай, менә йөткәректән дәвалай, менә ковид, нимә диләр бит инде, грипп. Аны шулардан барыһынан да бик зур дәва анды. Безнең өлкән инәйләр һөйләй торгайны, ирәвендең тамырын алып, киптереп куеп, шуны кермәндән тартып, шуны балгалыктан осы менән генә ялап утырып кына без тере калдык дип һөйләй торгайны олылар, инәйләр. Күбеһе шул инәйләрдән, әбиләрдән отып алган дару үләндәре инде. Шул кулланырга тырышам. Уңган Хужабикә яйдың бер суак көнен дә сарыф итмәй, урман кырдарга сыгып үләндәр, тамырдар, сәскәләр, еләктәр йыйып, еләт йөрдә киптерә, үзе генә кулланмай балаларына, туганнарына, авылдашларына өләшә, даруханаларда һатылган кыйммәтле дарыудардан өстен күрә. Бындай кешеләр барда, олылардан қалған шүғіл кәсіптер дауам етер деген ұшаныз тұва.